Alla rondinam si kaning jia putak nili isi choksida sida diak thak karbi sulando ke theke ding do anapan sida rondinam se nangli kaning jia bang aprang ke chok che gali non bang ke chok che thepik aprang ba nangli phan 100% 50% ba nangli phan support non ke iletum alami sivet atuma khian ke nangli phan support bang belu aprang nangli phan view do thai bine reporter bang ke chibhong alam apot ke nangli non ke reporter bale chibhong li nangli non ke karbi me tham khe yal sinang li nang chibhong nangli phan non ki bang ke karbi puatum an ke nangli phan view ke long lang nangli video nang ke long lang bang ke anam sikit chini bo nangli ho prang ke karbi pen gele chibhong gali pote nang reporter pan si chibhong non ke karbi khe ke sungolong sinang li ke chibhong karbi hian sinang li non khe chibhong la sinang li non ke bang ya view ke nangli phan video tanang lang bang belo ile to maleng to man ke nang phan la sin ni hin pen lan re dik chi pokar